tere , tere kõigile . Käes on neljapäev . meil on 22. august . ja on aeg minna Tallinna Ironmani EXPO-le ja võtta välja stardimaterjalid . ehk siis ülipõnevil , sest et see on mu elu esimene täispikk Ironman . närvi veel sees ei ole . On veel tänane päev ja homne päev . ja siis ongi juba pidupäev laupäeval . vot , aga võtan siis teid kaasa . Vaatame , kas leiame ka Kristo üles . Kristo on seal Artespordiga tööl praegu . ehk siis lahkus juba vara hommikul . kell on praegu saamas üks ja ma liigun ka nüüd sinna EXPO-le . ja näitan teile siis , mis seal on . nii , ma parkisin auto ära . mega palju rahvast . üldse parkimiskohti ei ole . aga sain . suht kiirelt tegelikult isegi . keegi läks ära ja kohe sain asemele . ja me tulime tegelikult Tallinna juba eile , ehk siis kolmapäeval . käisin tööl ära ja siis sõitsime Tallinna , sest et siin oli asju ajada , Kristol eriti . ja mu ratas oli ka siin . ehk siis mul oli vaja ratta juurde jõuda , kett ära vahetada . millest ka siin üks klipp . ole sellist kohta , kus peaks selle panema . nii ilus ratas . ja mekaanik . kett on ka nii ilus . vaata nüüd noh . Barbie vibes . on nii või ? minu mekaanik . nii , võtke nüüd oma ratas ära ja minge trenni . tere . sa selle vihma tellisid ? mina ei tellinud . mis sa teed siin ? tere , mis te teete ? külastage meil boksi . pakkuge pühadeküpsist . oled elevil ka või ? natukene ikka . ma lähen siia . nii , millist sa teed siin ? sa teed seda Iron Kitsi seal või ? Iron Kits . seda või ? seda teen . ja me vaatame meie sponsori boksi ka üle . spordihooldus . mina olen 77 , Kristo on 79 . jah , Anette on number 77 . ma olen 79 , eks ta on seda , et see on paarid korrus , et me oleme siis ratta eelmisele päevale kõrvuti . me peame sinna minema ju . proo . mis päeval mul see võistlus ongi ? ma tean , ma pakkisin su asjad . ikkagist oleme siia proodesse , oleme prood . tegelikult on see , et avad saavad siit oma asjad kätte . tuleme teie boksi . tahame neid . millega tegeleda need täna siin ? jalamassaaži pakuti . tere . tere .
tere! Taastumine on kõige olulisem asi. Kõige olulisem asi on taastumine. Ma vaatasin, et seal tegelikult on mõlemad ta peab ikka ütlema, et mille eest ta selle kaardi annab. Et, ja kui sa küsid uuesti, siis ta peab sulle ütlema ikkagi, mille eest ta sulle kaardi andis. Mitte see, et... ära tündana. No. Sa võis aru, et sealt otsast sisse võetakse sul ratas ära. Ja siis jooksed siit ja sealt sisse, ops, ja tuled, võtad poti. Tuled siia, vahedad ära oma riided, käid siin pildikus ära, siis paned siit, teed siit tagasi pöörde ja siin, kus me juba seise, niimoodi. Siit lähedki niimoodi. Tšau! Briefingul käidud ja saime kõik vajaliku info teada. Nüüd analüüsime natukene seda infot. Ja siit tuleb jooks välja. Aha, natuke reipamalt. Oota, pärast ratast ka usu mind. Ega see sul ka paremini välja ei tule. No, oota, ma proovin korraks ka. Sätid siin asju või? Jah. Säti. Yeah. Aga jah, käisime ära. Käisime ära. Seal, hoones. Jah. Sadusime tihti viimasel ajal. Aha. Eelmine nädala vahetus oli seal taga. Vaatsime driftivõistlust. Red Bull kutsus driftivõistlust vaatama. Ja ütleme niimoodi, et rattarada on nüüd natukene tehetud siis lühemaks, sest ta on Stroomist see start. Tagasipööre on natukene lähemale toodud. Üks teine tagasipööre on ka lähemale toodud, siis jooks on nüüd sirge, ainult sirge. Natuke mõned pöörded on. Aga jah. No põnev. Panna tuleb. Panna tuleb. Mul ei ole praegu närvi. Panna tuleb. Kule, panna tuleb või? Panna on vaja. Kus sul närviga on praegu? Ei, mõtlesin, et ei ole. Veel ei ole. See, mis eile oli, see, ma arvan, see oli sellest veest, imelikust veest, et siis oli nagu nüüd ka, et süüa ei tahtnud ja natuke oli paha olla ja. No ja. Aga nüüd me lähme koju ja vaatame, paneme keelid ja kõik asjad rattad valmis ja vaatame viimased asjad üle ja. Mina ei tea, kes need ära sööb. Mina sööb. App ütleb, et ma söön need kõik ära. Ja siis on kõik hästi. Nõustud või? Mis app see on, mis sa kasutad? Ma ei tea selle nime. Eat my ride. Aga ta teeb, vaata, runni teeb ka. Sellest aastast on see triatloni versioon ka seal, et saab ja jooksmine on see, et saab seal. Muidu oli ainult rattas. Raamikust. Ei, lähme siis Stroomi randa ujuma. Testime selle vee ära. Vaatame need millimallikad üle, mis räägitakse. Täna on reede. Homme on pidupäev. Kell on praegu umbes 9.30. Nii et on aegu ujuda. Sulle mulle. Millimalli. Mega palju millimallikat pidi olema. Vaatame üle, kas on siis. Rait hommikul juba käis ujuma. See ütles, et kõva laine on. Ja et sisse minek varvastel hakkab nagu jahe. No 18 kaed ja vesi. Las on ikka merige värki, mille seda kuradi täis. Profit ka. Ma nüüd, et see on
ujumas käidud. Vesi on 18-20 kraadi. Kõigil näitas erinevalt. Ei, no suht ikkagi nagu jahedama poolna, aga ega see alla 20 kraadi ongi jahedam. Milli mallikaid oli, aga mitte nagu hullult. Ma ei tea, neid oli nagu näha, aga kas see laine on vist, et kuidagi laiali... Ma panin ainult ühest käe läbi. Et algus on jalad on külmuvad. Jaa, vette astusid siis. Pro naised astusid vee piiri peale ja hakkasid röökima täiest kõrist. Paneme siia pildid ka. Saime kättiga pilti. Loodame, et ta võidab pühapäeval. See oleks äge. Aga närvi veel ikka ei ole. Kõik on rahulik. Aga nüüd lähme käime aatespordi poes, sest et Kristo ema elistas, et keelide riiul kukkus kokku, sest eile sai vihma. Nii et me lähme. Ja ühe näidis ratta võtame ka kaasa. Viime ekspoalale. Ja siis ma ei tea, võibolla saame pesta ka kuskil, sest kodus keerati kraan kinni kella viieni. Ja ega muud midagi. Chill pill ja siis asjad vahet salasse. Pasta party. Näitan, et ta spoolab ka või? Kuidagi tuleb ennast premeerida ju. Et ma ikkagi olen jõudnud nii kaugele. No, aga kuidas on siis taste test? See on külm või? Ärme seda siis sisse pane. Hei! Siin ära, puhkame natukene, siis läheme koju. Paneme asjad kokku. Viime asjad vahetusalasse. Kristo laab võibolla rattaga. Vaadu. Tahaks natuke proovida? Ma proovisin juba kolmapäeval ära. Nii, sa saad jälle see aasta ka midagi öelda? Ei. Jälle? Nii tore, vahva äge. Paneme asju kokku. Kes paneb, kes puhkab. Siit joogipudelist tuleb juba 10 keeli, 100 ote keeli. Need on väga head keelid. On väga vedelad, siis need tulevad väga hästi sealt pudelist välja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iga kord sa midagi uut siin köögis toimetad. Mida sa siis see kord teed? Nüüd ma topin siia vaseliini. Eelmine kord sa panid Rootsis, panid tossude sisse seda puudrit. See on juba pandud. Puuder on sokkide ja tossude sisse pandud. Et lähme juba sokkiga ratta peale. Et muidu tavaliselt seda pulli ei tee, aga... Sest et ujumas vesi on ikkagi jahe. Ma täna tundsin ka juba 20 minutiga, et tegelikult mu jalalabad külmusid veits ära. Ehk siis... Tuleb ilmselt panna mingit soojendavad kreemi jalalabadele ja siis sokid jalga ratta peale. Võt. Noor. Aga vaseliini ikka selle jaoks, et siit kokku määrida enne ratvast, enne jooksu, et kuskilt ei õõruks. Minule tissid alla läheb see kord teip, sest et see on koht, mis alati väga ära õõrub, eriti kui oled niiske. Võt. Mis sa nüüd paned sinna? Pissin. Punast jooki. Kas see on see jook, mis annab tiivad või? Jaa,
ja tahad jooksu rajal on nad tiivad jah . väike koka . gaas välja , saab lihtsamini juua . seda teeme ainult siis T1-s ja T2-s . kõhu korras hoidmiseks . algselt oli see tegelikult mõeldud , et noh , Harku järves ujudes võib nagu kõhuga jamasid tekkida , siis noh , nüüd seal mereveega ilmselt ei teki seda , aga kuna nii palju keele tarbime , siis ma arvan , et see aitab ikka . et tekiks vähem kõhuteemasid . aga siin on meie laatsaret . minu stuff , Kristo stuff , ei ole veel kõik asjad päris koos . siin on mul kõik asjad , mis lähevad mul ka ratta peale kaasa . koti täis . siin on mul juba sokid , mis on tehtud siis selle beebipuudriga kokku . tossud ka beebipuudriga koos . vaseliin on siin valmis . jooksu peale keelid , värgid . Nendes on siis soolakapslid ja söetabletid . jooksma minekuks ikka pea vahel , hoiab pea jahedas . igaks juhuks varusokid siin , prillid , vahetusalasse Coca-Cola . esimesele jooksuringile kindlasti Red Bull . ja nii ongi . ja teeb ära selle asja . Protipp , et ärge unustage kindlasti rattaakut kontrollida , kellel on elektrooniline käiguvahetaja . sest et minul praegu roheline vilkus , mis tähendab , et aku on küll täis , aga igaks juhuks võiks laadida . ja nüüd vana hea pakkimine . kui öösel sajab vihma , siis minu vahetatud ja Kristo vahetatud kett ei saa märjaks . sealt saab , sealt mulle märjaks saab , aga mitte niimoodi , et ta nagu seda üle ujutab . mõistuse piirides . nii , Kristo ratas on siin , minu ratas on siin , kõik on siin valmis . ma ei tea , mida see sinna tegema läks . on prossib mingi konkurendi pärast või ? peame vaatama . mis sa seal vaatasid ? tuleb ikka vaadata ju konkurenti rattad üle . seda ma ütlesingi . ma ütlesin , mida see vend seal teeb , ma ei tea . ilmselt vaata , mandrossib konkurendi pärast . seal , kui rattana sõidad , siis sa väga hästi ei näe seda , mis vanuseklassis ta on , vaata . et mis, catwalk , mis vanuse show me what you got , mis vanuse klassis ta on , et siis wow, praegu, wow. Damn girl . Nonii olemas , tehtud , keegi oli 29 number oli pannud minu kohale , ma loodan , et ta homme tuleb ja ta minu kotti siis nagu laiali saatsid läinud juba siis ütleme ei , ma lihtsalt mõtlen , kui ta hommikul tuleb , et ta avastab siit , et sealt kaugemalt on nagu näha , on start , siis see minu starti minek on sealt kaugemalt . Start on sealt poomi pealt või plate pealt . paneme vasakule , paremale , paneme sinna tagasi ja uuesti kuuend , sealt kuuenda pealt läheme otse uuesti sinna plate peale ja uuesti uue ringile ja siis lõpus tuleme siit ja jookseme vahetusalasse sinna . Davai , teeme ära . teeme ära . Hei . ja näidab ta ongi . kes on saabastes , sööb pitsat , kes sööb niisama pitsat . ma juba tegin ära . mul on aeg hakata sööma . Kristo siin sõi seni .
Otsime targitud. Nüüd läheme bussi peale, lähme bussiga sinna Stroomiranda. Seal ei ole väga kuskile parkida. Ja kes see autole pärast järgi läheb? Kes teeb selle 4,5 lisakilomeetrit sinna? Mitte mina! Praegu võtaksime bussi peale, nüüd viiaks sinna lennujaama juurde või sinna lennuki peale. Järgi. Pardused enne starti teevad ainult võistluse põnevamaks. Kristol läks kotis keeli pudelajani näiteks ja siis kadus kettal üks põltera. Kruvi. Siit. Minu kruvi, jah. Et läheb hästi meil. On ilus laupäeva hommik. Panin just spordijoogi pudeli siia. Spordijoogi siia pudelisse. Ja ühe pudeli taha. Ja keelid on seal. Nii, rattad on pandud. Mina siis kontrollitud kingad peal, pudelid peal. Mida veel? Kõik kinnitatud, mis vaja. Tšau! Vesi on 18,4, nii et sama, mis teile, kui me proovisime, nii et super. No nii. Hommikul ei saagi olla soe. Vähemalt ei ole külmem. Kõige raskem ala, et saab selle tehtud, siis on võistus lävine. Või noh, üldse meil niimoodi, et siis on nagu kõige raskem ala on tehtud. Nii, kus sinu mõtled on? Kristo oli ujumas. Ma olen väga ratast.
daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, mida ma just tegin. Men 25-29 in third place racing out of Estonia we have Anette Zucker and for your men Jim Dornbusch in second place racing out of Belgium Cindy Lefebvre. Lõpetame siin siis Ironman Tallinn video. Teen siis oma kiire kokkuvõtte. Ujumas läks esimene ring väga hästi, rahul. Niuke 31 minutit oli see aeg. Aga teisel ringil tõusis see laine ja hakkas mind suht korralikult nagu pilduma. Ja mul hakkas rämedalt paha. Ja siis ma tundsin nii. Kas ma pean nüüd käe püsti ostma ja karjuma hakkama, sest rämedalt hakkas iiveldama. Ja siis... Natuke kujusin edasi ja siis juba tegin väikse oksenduse sinna vette. Siis ujusin edasi, siis ka enne väljatulekut oksendasin. Eks siis see tähendab seda, et mul juba keha läks nagu, juba süsteem läks sassi. Rattasõidul ka keelid väga nagu sisse ei tahtnud jääda. Siis sain oma elu esimese penalti. Räägin penaltist ka. Penalt oli selline, et oli tagasipööre. Mina tegin tagasipöörde ära, siis läksin eesolevast mööda. Ja järsku, kui olen mina nagu eesolevast kõrval, siis vaatan järsku vasakule, et minust on ka üks vend kõrval. Mina lõpetan enda möödasõidu ära, et see tagumine ei peaks nagu ka pidurdama minu pärast, et noh, et ja siis see, kes minust mööda tuli, see täpselt parkis mul ette ja siis nii öelda siis tegi blokeeringut ja tagant tuli juba kohtunik, näitas mulle kaarti, et tuules sõit. Aga kas see on nagu reeglid, läheb reeglitega kokku, et kui ma teen möödasõitu, siis minust tehakse ka möödasõitu. Minu teada ei lähe see reeglitega kokku. Kohtunik kehitas õlgu ja sõitis minema. Ei teinud sellest väljagi. Jooks, kantsin oma penalti ära. Mina tegin kohe siis kiirelt panin jalad tööle, et noh, siis saab viis minutit passida seal, aga ütlen, et ma panin natuke liiga palju üle. Ja siis oli raske. 60-140 oli raske. 140 pealt teisin oma jalad üles. Tegin oma ära, hakkasin tagasi püüdma neid. Aga jooksmas oli esimese kaks ringi väga hea ja siis kolmas ja neljas ring tekisid kõhukrambid ja läks kõik alla mägena. Ja siis ka külastasin kaks korda WC-d ja tegin nii-öelda siis Tallinnas olümpiavõitjat Blumenfeldti. Vaat, ja tegelikult lõppaeg oli siis 9.13. No, nii-öelda tegelikult rahul ei ole, no. Et sõitsin paremaid numbreid kui eelmine aasta ja pulsid olid palju madalamad ja et lihtsalt juhtus see halb päev. No midagi ei ole teha. Ma ei saa neid päevi valida. Mis nüüd edasi? Mina nüüd edasi. Järgmine võistlus tuleb Tartus rattamaraton. Siis sealt läheme Anetega Nitsasse ja siis tuleme Nitsast tagasi, siis on juba maybe, kas Saarema toatlan, teen või tee. Vaatan siis tähtede pealt ja siis on Tartu linna maraton ja siis on võib siis hooaja nagu lõpenuks lugeda. Aga no põhimõtteliselt siis oli viimane triatlon. No tore, tubli olid ikka.
Aitäh! Tere, tere, kallis Eesti rahvas! Olgu, esimene täispikk on tehtud, jõudsin ilusti finishisse. Stardis olin megalt elevil ja selline uudne tunne, sest et muidu ma olen üldiselt hästi närvis, aga seekord oli selline nagu mingi põnevus oli sees, et äge, et saab nagu startida. Ujumas esimene ring nagu Kristolgi läks väga hästi, olin ajagraafikus. Teine ring ka nagu Kristol läks kehvemini, aga mina ei jooksendanud. Mul lihtsalt oli väga raske ujuda, biitseps läks krampi ja jalg ka natuke valutas. Aga muidu ma olin õnnelik, et ma selle distantsi ilusti ära ujusin, tulin rõõmsalt ühest välja ja algas siis rattasõit. Rattadistantsil juba kuskil 50. kilometrist läks mul siit lihas krampi, nii et ma ei saanud päris korralikult pingutada tükka aega. Aga üldiselt, kuidas ma nüüd ütlen, ma ei ole kunagi nii pikalt üksinda ratas sõitnud. Oli ka jällegi uudne. Vahepeal sõimasin seal seda Garmini kompuutrit, sest et see ütles mulle pidevalt, et söö nüüd seda keeli ja söö seda batooni ja söö banaani ja mul lõpuks oli juba, et ma ei taha rohkem. Aga tarbisin korralikult, ma arvan, sest et enesetunne oli ikkagi okei. Ja teine rattaring oli kõige raskem, vaimselt just, mitte füüsiliselt. Aga noh, eks meid kostitati ka korraliku tuulega ja tormiste oludega, et rattas midagi nagu lihtsalt ka ei olnud. Sõitsin suht madala pulsiga, suht madalate vattidega, aga tulin enam vähem okei ajaga finishisse. Jõuan siis jooksudistantsi juurde. Esimene ring alustasin väga ilusa sammuga, kõik oli okei. Küll aga oli mul jamasid sellega, et ma ei saanud oma söötablette kätte. Üks karp oli kuskile ära kadunud ja teisest karpist ei tulnud lihtsalt need söötabletid välja. Ja siis teisel ringil tekisid mul kõhuprobleemid, megalt keeras kõhus, iiveldas. Mõtlesin juba, et kas ongi kõik, peangi maha tulema. Samas ma ju liikusin, et väga mingit drastilist langust nagu ei tekinud, aga no ikkagi ma ei jooksnud oma tempot, mis ma oleksin pidanud olema võimeline jooksma. Aga mis seal ikka, võtsin keeli sisse, ibuka sisse ja külastasin ka siis teist korda vetsu. Pärast mida läks siis paremaks ja suutsin viimasel ringil ikkagi nautida ja joosta ikkagi mõnusa tundega finishisse. Ja olla rahul, et ma sellega ära tegin, nii et nüüd on siis 4 nädalat, nüüd on juba vähem kui 4 nädalat, on aeg puhata, taastuda. Ja nagu näha, me oleme juba ratta peal, et kerida jalgu natukene paremaks, sest et 4 nädala pärast on mul mind ees ootamas mu elu teine täispikk triatlon Nitsas, mis on ka siis maailmameistrivõistlused. Ja ma olen ka nende pärast väga elevil, nii et on mida oodata. Aga selline see video vist sai siis. Vaatame siis, mis me teile edasi näitame.